bienvenidos a Fabi. Tengo aquí dos materiales para hacer la cosita, bueno, creo que es la tacita para echar las cosas, las carchas. Esto es activador, esto es pegamento, esto es, ¿cómo se llama? Goma, bueno, creo que sí es pegamento. Y esto es el color. Creo que estos son de los que brillan en la oscuridad. En este momento, creo que lo primero que se echa, bueno, yo ya me estoy echando las mangas para poder hacer el slime. Mira. Vean, chicos, aquí yo tengo el activador. El activador es este. ¿Ven? No estoy, pero creo que aquí me está saliendo como un poquito. Voy a echar un poquitito de activador. Creo que el activador, de hecho, tiene que ser poquito el activador. Yo creo que así. Vamos a ver, vamos a echar ahora un poquito de pegamento. Primero que todo. Bueno, tiene un color muy bonito. Ahora tengo que tener... Uy, se está haciendo un slime divino. Esto es pegamento, creo. Bueno, vamos a echar más para que se vea más lindo el slime y que se vea en todo lado. Esto no sé para qué. Entonces yo creo que con eso basta. Voy a echarte esto y voy a aquí echar un poquitito. Es un poquitito de echar esto. Vamos a revolverlo, pero después ya vengo. Voy a esperen, chicos, voy a traer la paletita porque se me olvidó traerla, así que voy a traer la paleta. Ay, perdón. Es que para traer una cuchara me trae una cuchara chiquitita. Al parecer sí se está haciendo el slime. Sí se está haciendo. Creo que le eché mucho activador. Al parecer, y le falta más, como más. Se hizo muy pequeño, voy a meterle manos. Sí se hizo. Ven, uy, es como muy pegajoso. Está, pero voy a echar un poquito. No, mejor ya no más activador. Aquí. ¡Ay! Ahora le vamos a echar la escarchita. Pero
Uy, que se va a envolver ya. Pero, cuchara. ¿Ah? Bueno, vean, aquí está. Ahí se les... Y aquí verán que se ha hecho el slime. Hacemos más. Voy a hacer un poco más. A ver si me sale. Pero voy a hacer otro slime. Bueno, voy a hacer aquí. Voy a dejar a un ladito esto. Bueno, ya tengo las manos todas feas, pero ¿qué importa? Ah, bueno, mami, traes más. Me traes una toallita, por favor. Bueno, estoy viendo a ver. Mi mamá, no, bueno, digo, una servilleta o algo por el ejemplo. Bueno, es porque no sé, para no volverme ahí, como ahorita me fui para traer la cuchara y no durar tanto. Por eso le pedí a mi mamá ayuda. Pero, o sea, es muy rico, se siente. Si lo sintieran, van a decir que qué rico, porque es muy rico esto. Bueno, creo que está abierto, no estoy segura. Sí, está abierto. Y aquí voy a echar más pegamento. Bueno, aquí voy a revolver igual. Puede ser que esto se una. Se siente muy divertido. Es como el... Ustedes han sentido el slime que es suave. Como el slime aguadito. Este es uno de esos. De los slimes aguaditos. Bueno, este es mi primer video, por si no saben. Este es mi primer videito que he hecho. A mí me gusta hablar con ustedes. Yo descubrí esto ayer. Yo quería hacer un video. Y mamá me dijo que está bien, que si yo quería, podía hacer si quiere yo todos los días. Entonces, voy a ver si puedo hacerlo todos los días. Bueno, de hecho, aquí me embarré bastante slime, pero voy a hacer más slime. Ya vengo, voy a pedir ayuda nada más para que me abra el activador, ya que tengo las manos tan engalosas. Por favor. Dice mamá que se lo quiero mañana y voy a poner algo nuevo. Vean, chicos, este slime yo creo que me va a quedar slime, pero rico. Entonces, vea, yo le mando muchos saludos. Voy a decir a quién le mando saludos y en este momento le mando muchos saludísimos, pero saludos a Luciana Solano Campos y al hermano Matías. Son mis primos, les mando muchos saludos. También le mando muchos saludos a mis abuelitos. Les mando 1000 saludos a Ana Emilia del canal de Ben Emilia. A mí me gusta ver mucho a Ana Emilia. Muchos saludos a Ana Emilia. Muchísimos saludos a Mimi. También de Escala Mimiland. Y muchísimos saludos a ellas.
muchos saludos a todos. Realmente a Fabiana Solano, Fabiana Lucía Solano, le mando muchos saludos a ella también, una de mis compañeros del colegio, bueno, mejor dicho, de la escuela. Le mando muchos saludos a Samantha. Mil saludos a Montserrat. Muchísimos saludos a muchos saludos a Sol Ángel, que también nos está viendo. A Sol Ángel. A Sol Ángel también de mi escuela, conocida como Sol. La mayoría los conoce como Sol. Se llama Sol Ángel Madrigal. Después muchos saludos a Milagros también de la escuela, que ellos también ven esto. También le mando mil saludos a Sara. También le mando saludos a mis tías y a mis tíos y a mis primos y a mis primas. Le mando saludos, mil saludos a mi prima María Fernanda. Muchísimos más saludos a a un niño llamado bueno, este niño se llama siento que le eché mucho pegamento. Bueno, le mando saludos también a Amanda, una amiguita, a Ana Lucía, y yo diría que nada más a ellos. Bueno, a mi prima también, Valentina. Ya una adolescente es, ¿vale? Siempre había querido. ¿Quieren que haga un huevo? Voy a hacer un huevito con slime. Vea, ya se los enseño mi huevito. Voy a nada más hacer un huevo. Mira, voy a echar un poquito más de pegamento que esto para arreglar este slime es pegamento. Lo que ocupa es mañana le preguntamos a ti. ¡Ay! Me distraje por un segundo. Ay, perdón. Pero sí salió bien. Mira. Ay, se cayó. Miren, también. Ahora, yo les dije que iba a hacer un huevo. Ya se lo saco. Mira mi huevito. Qué bonito. ¿Qué quieren que lo haga, grande o pequeño? Bueno, como no pueden hablar porque estamos así, nada más que escriban en los comentarios.
Estoy haciendo mi huevito aún. No he terminado de hacer mi huevito. Mi huevito, mi huevito, mi huevito, mi huevito, mi huevito, mi huevito. Al parecer hay bastante huevito. Bueno, ya lo revolví, el huevito. Perdón por no enseñárselo, se me olvida. Blanco con rosado que si preguntan qué se forma blanco con rosado, pues se forma rosadito, como este rosado se forma porque yo usé la goma blanca. Si alguien quiere hacer un slime pero no sabe cómo hacerlo, compre activador. El activador es este. Compré goma delgadita. Goma delgada. Goma. Así comito. Y el color que gusten. En este caso yo escogí este rosado. No sé si brillará en la oscuridad. Ahí les cuento. En el segundo video yo les cuento mañana, será. O mañana vamos a ver de qué lo hago, pero igual puede ser que mañana lo haga. Mañana, porque no lo sabían, mañana cumpleaños mi papá. Mañana cumpleaños mi papá, pero por eso a todo el mundo le digo porque estoy emocionada. Pero hasta en videos ya me di cuenta. Bueno, aquí estoy haciendo el slime Vera. Vera, miren. Vean, ahorita al final le vamos a poner escarcha a mi slime. Si les gustó este video, pónganle un like. Y si no les gustó, pero igual pónganle un like. Suscríbanse a mi canal. Bueno, vamos a echarle nada más un poquito más de goma para que no sea tan pegajoso. Bueno, no sé si echarle. Bueno, yo sé que la goma hace que se pegue más, pero porque la siento muy despegada. Bueno, mejor no. Pues voy a ir haciendo como una melcocha con esto. Como toda la gente siempre hace una melcocha. Si ustedes han visto a la gente hace una melcocha, esto es, lo hacen así. Bueno, es que mañana, si puedo, le voy a decir a mi mamá, y si mi tía puede, vamos a ver si puede traer a mi prima, a la que yo le mandé muchos saludos hoy, a mi prima. Bueno, esta es mi segunda vez que le mando saludos a mi prima Luciana Solano Campos y a Matías. Matías es el hermano mayor de ella. Si han visto, pásese al canal de Arancha cuando vean este video. Sigan en este y en el de Arancha para que vean. Si quieren pueden ver uno de Arancha y uno mío, uno de Arancha y uno mío. Igual al de Ana Emilia y al de Mimiland. Sígalas mucho, por favor. Ellas son muy buenas. Vean, chicas, ya les voy a poner aquí. No puedo sacar esto. Me va a tocar romper la bolsa. Ya, la estoy rompiendo. Lo saqué. Fácilmente rompiendo la bolsa se sacan las cosas. ¿De qué color les gustaría? Pongan en los comentarios qué color les gustaría que usara.
para un slime rosado. En este momento voy a usar este que es dorado. Igual yo voy a hacer otro cuando ustedes me digan que les gustaría. Aquí después tengo estas tijeritas para cortar la escarcha, pero las vamos a tener que cortar de un lado para que no se haga tanto corriente. Se me fue la mano. Vamos a ver ahora. Esta vez sí revolverlo con la cuchara. Bueno, me voy con la mano que muy duro está esto. Muy bien. Ay, también pásese a donde sale a un canal de slime, algún canal, el que ustedes quieran. Este canal no tiene nada más slime, tiene varias cosas que nos esperan muy adelante. Bueno, yo estoy muy emocionada. Quién sabe qué iré a hacer mañana, pero igual mañana voy a grabar un video. Lo más seguro es que grabe un video. Vamos a hacer un cupcake. Esta vez sí se lo enseño. Y después le puedo hacer un huevo con escarcha. También va. Este es mi cupcake. Cupcake. Yeah. Mi cupcake. Mi cupcake. Uy, te cae toda la escarcha. Por eso no quería enseñarlo, porque se me cayó toda la escarcha. Pero, ¿qué importa? Ya se cayó. Pues ya que hay más. ¡Ah! Bien. Yo creo que ya lo están viendo. No estoy segura, pero bien. ¡Ah! ¡Wow! Miren, qué montón de escarcha le eché. ¿Quieren que les eche de todo color? ¿Quieren? Bueno, después ustedes me van a decir qué color quieren que le eche, de qué color quieren que haga el slime, todo lo que quieren que haga. Más adelantito. Cuando ustedes vean este video, ustedes me dicen en los comentarios. Miren. Ahora es un cupcake de plata. Mira, mi cupcake de plata. Ahora este plata se va a esparcir y va a ser como dorado con plata. Este cupcake lo hice dorado con plata. Mire. Uy, sí quedó slime después de que le eché los carros. Uy, quedó plateado. Más que todo se ve la escarcha. Se ve el escarchito. Bueno, tiene una escarcha brillante, pero es que no sé si la notan. No se nota mucho, vean. Ahí sí la notan mejor. Pero ahora ya vamos a echar de este rojo. El rojito. El rojo. Bueno, aquí le eché rojo y también le echo verde y azul y finalizamos este video porque no sé, hay mucha gente que le dice mucha diferente a la escarcha. En este caso en mi país le dicen escarcha o brillantina. Yo le digo escarcha. Y por último le vamos a echar le vamos a echar de color azul. Bueno, no sé qué horas serán en su país, si es de noche o de día. En mi país ya es de noche.
Tampoco pasé todo el día aquí, pero apenas llegué, estábamos paseando y apenas llegué, puse a hacer el video porque quería hace días hacer un video. Y si les ha gustado este video, dale like, suscribiros al canal y compartirlos con todos nuestros amigos. Adiós.